Ya, las tau duro. Tatur rumah percong-cong tak disomah kita nomor dokat tubuh. Disabot di dulot sama burta. Tusabolok kita, tusabolok. Kita nomor dokat tubuh disabolok. Iya. Nabi ulah-ulah nabi kayak sarang mutsor. Dikasih sarang mutsor. Tatur rumah percong-cong tak saat langsung tahu ruti. Iya, disomah kita nomor dokat tubuh. Somma baru bere-bere. Pasti geseran hero. Horas. Amang pada nami Gabi. ada orang sohulah kami ulah nami nang jumolo kami mangido tutuhani marhite alu-alu di musik muna asa alu kamu mamang tuhatta pada ngebasai asa ditupagi ulah nami sian nama muka sahat tuna pasti Nah, uli emang. alu damang mak mau lihat bapak dinami alu kamu mamang muse tu sahalan di punami doho tu sahalan ni amat taraja doho inata suribada nalia narong diso asahok mo pangiruan nami tolu songo dalihan alu damang ma tu situan natorop. Mau lihat ya bapak nami nunga dioloyamu pagi doan nami naik pukau nami ma panortoron nami asa didok na tua-tua marmula dona nauli marmula dona denggan omma mula ni hadidenggan dihami punguar raja bajar nahor di nama masuma majalo pasu-pasu pardoka saripeon anak doho parumain nami alani amang pada nami Gabi, baik dihami godang mula-mula. Mau lihat ya ma amang pada nami asa siajur mula-mula siajur mula topa nunga di baik damang dihami godang mula-mula pada muda amang ma tu godang soba-soba marsoba hita mamutar telu hali Iya. Horas. ya makanya beda
Tapaisa. Paisa matidura. Ira. Iya, Tapaisa, Taliato. Matitu. Tapaisa, Tapaisa. Sahali Bang Ali, apa Sahali? Kamu tahan mana? Iya, patorusamu mana perusahaan? Sahali Bang Ali apa? Patorusamu mana burung? Patorusamu sana Bang burung, asal dia di son. Iya. Iya. Horas. Horas batutu. Ido.
Horas. Jalo. Horas. Horas di saluna. Horas magtutunan.
Masalah horas-horas selagabi dihamu berenami parburon Gabi, nami tulang. saluhna disok kami naing zong hula muna saluhna digokkodo jojo muna nunga sahatami dipugun dalam muna nunga tunglas rohanami mga dopi gokkodo jojo muna di pasu-pasu tuhatta dohita saluhna di bagasan las ni roha zerope dihamu parburon nami Gabi so mo tulang. parwe ni holong nami hubuak kami do parwe pir doho dekke si muduro-duro asa pirmen napoki bahul pasamutan pirma to dimuna luzuma nang pasamutan langsung Emma, lima nang dekke si muduro-duro ra udur batu dolu tu taruan di bagasan las neroha di pasu-pasu tu hatta mahamu salhuna muti mahata di si bobon nami to muna mulate ma Ema tulang. Mau lihat ma dihamu tulang razai lubang sinaga. Bona tulang nami razai lubang gaul. Tulang rorobok nami razai tina bunaparna. Hula-hula Martino Dohor razai na hapun. Hula-hula Martino Dohor si manulang. Hula-hula Martino Dohor si ahan. Nung atong las roha nami raja nami. Tulang na burzu di haroro muna mga dopi gokodo jojo nami. Ima di pamaso-masuon ni beremuna doho pahupu muna. Sayang gia matutu keluarga si turuni tujuluanon si buat tua nang las neroha. Jala ditikio di wak kamu songon parbuhe ni tangan muna. Tunglas roha nami majaloi akara janami. Asa dohon nami masongon na idok ni na tua-tua. Bagok na marhalto mana diagata di robean. Hora semahami pamuro muna na majalo. Tugadana dihamu hula-hula nami na pasahaton. Buti maraja nami. matutu Beratapak na ita Akparan buru buere ibabere
Siregar, Mas Mom. Jadi mulai hati mak, biha dia muna raja nami ula nami, dia muna raja nami tulang nami nasoni, tulang nami ula nama dohot biha raja nami, dia dong nalau si pasato muna perbuatan di setengah muna pasato ma hata tuh kamu. Mulai hati mak amang boru, molo kami salut na ubereng sen horong ni ula do tulang muna nungas kop sahat di kananon. Alai parjolo sehari jolo marpana kasih maju atau hami salut na orang ni udah do tolong muna molo tung adong penak si pastor nami molo tung sahalak pihami nomor dokon asalus tahe nami abang guru tasoni betul. Jadi soni madita salut na orang ni udah do tulang molo hula hami si matupang tulang ang hidulik ku si burian songoni manang dohot hula ni martino dohon salut na jujur mersada-sada buah dihita salut na si sadahata mahita dos marwata soni lumobi meriamu tulang anggi dolikku siburian hodo au doho buah isi minta pasatap nata tu boruta au ma dos marwata tar lumobi diamu dongat tubuh nami narong di lampungon buah para sidoli nah melate mak gabe majalah horas mau late ma dia mata parjadikan basai amang buru raja pasar ibu dilas ni rohanami di gokodo jo muna ni mangadopi ulaon perbugason ni bere nami dison minar do pamuna ko bere kami saluna amang buru nami di son di haroro nami amang buru di ulota di besan serion takas son nami nereng muna hubo kami do saluna horong ni ula muna tulang muna dekke si murur dekke sahat asa murur maita asa sahat manaulin naringgan di ulota di bagasan serion urut tu si amang buru raja pasaribu di las ni rohanami sikat ni eme namar ludu hubwa kami do boras ribu asabir mani naboki baul salalongan pirma to dimuna salut na pamauron nami raja pasaribu laju ma dihamuna akka pangomoan ima saat ni aron nami abang guru mau lihat ma jadi mau lihat ma dihamuna raja ni ula nami nang soni raja ni tulang nami nang soni raja ni
tulang nami tulang robot nang soni hula-hula na martindon raja nami son hata tinda tua-tua madok konon na ha molo dawin na sia duon molo jonok dipudin na si pay maon molo tonga-tonga raja nami si sabaon raja nami hula-hula nakinin ngay pasat tamu songopir si bora si peritodi tuhami paru-paru muna sayang dia matu songopir mapoki bohil pasong hor mapiritodi namin na majalo nang songoni muna mga lera matutu. Membuat sangat dulu di sepanjang di dalam balas rohamuna. Siap dia begitu. Tong dulu dua pakai satu galina. Sibarang dulu bos sibarang boleh. Raja nabi dah bahasa kau sesuatu be bahasa tamyo. Asal orang lain song dulu dua. Asal titi mana dinopa orang rumah pengarahuna. Kalau sesuatu ada obat bala. Raja nabi Tuhan tadi pertama apa satu pasu. Boleh deh. Sobrang kami babuan dingke si Dio. Nang pagigod ko ng talibata di Julan Arion sa idioma perdigan muna Dio ng ay inuman muna di Julan Arion. Suwag-suwagin ang bek kasi magurulo. Nang pagigod amin di Julan Arion sa magurulo mahang tulog tigaluan parsada ni Roha tujuan ni Arion. Suwag-suwagin ang itu dingke sahat. Sa isa malawuni sa galing na tuhango tujuan dari upah hunyaratan watatan tinggal basaya. Ia rihatan si Banganong mahaksahatan dikit asa si titi main na si Hopa gulang-gulang pangarahot na gusto mo penay na terpadu pahami dia mo pamuruan namin sa bulan ba pinasuna Matutura oras mo talaga Oras. Jalan ko tulang. Raja Bajatao, Boruto, Bere ng Ilebere. Ujalo hamin Ujalo, Sisalo, Dekke, Tomato ba ita Bajalo? siap Sa tulang mana si niya Matupa. marupuro? Dali ba Ujalo ang hamin mga raw sakon? dekesiyo Ang sa tulang pakpahan. Ulo na Dekebulan, tu Pangaray. Siap tulang rururut sirekan. Ujalo hamin Dekesiyuk, tu siap Pangaray, na ulang Bajalo, o na Pugio Pano. pinudohon si Dauro. Ope O pasantang Pugio Takamuda, o Pugio Pano, na Bajalo. pinggap panganan. Terdua mau burung putih itu. Dekesiuk tu si Matokon, nama calo Amarona Bapak Amarona Panganan tu hula-hula si Matupa Amarona Almarhum baru nami. Dekesiuk tu si Biapang nama calo Amarona Sinega. Pinggap panganan tu tulang si Matupa. Bahasa kamu mah pinggap panganan tu tulang papahan. Bahasa kamu mah pinggap panganan tu tulang robot siregan. Bahasa kamu mah pinggap panganan tu hula-hula nama martidodohon si Dauro. Dekke Bahasa kamu mah pinggap panganan tu si Jalobara. Bahasa kamu Ama Moris Pasaribu Boru si Matupa. Ama Moris. iya tu hula-hula si Hite. Pinggap panganan tu si Jalobara Opuli. Tulang Sinaga. Jangan. Bahasa tahu Bona tulang Lupangaw. Mega Boru Pasaribu. Bahasa tahu pinggap panganan Tulang robot tidak Ama tulang. Muda. Ama Angel Pasaribu Boru si Hula-hula mati dodohon na aku. Saat kamu pinggap panganan tu amang tua ama Yudika Pasaribu Boru si Torus. Saat akan berung Hula-hula Martin ama dodohon si Yudika Manila. Pasaribu Boru si Torus. Hula-hula Martin Saat dodohon si Ahad. pinggap panganan tu si Kadis Boru Dekke ama Irma Pasaribu Boru si Amasari Manila. Manalu. Nah, Saat tahu kamu saya pinggap panganan Dos barong.
Deke tu boruni Gunung Malela. Kamu mau saya jodoh dulu. Boru ya. Perunakan pasar ibu baru singopi. Terus baru mau macam. Bere ni Gunung Malela. Terus baru mau. Pasar kamu perunakan pasar ibu baru singopi. Di bagasan guarni ama anak doton di Porbadia. Maulate mau Tuhan di sobaro nami di tikyot tujulum. Siale pekilalo kami do Tuhan dengan ni basam asim totong mian di tonga-tonga nami. Di pasara horo kami Tuhan. Ima di perpunguan nami. Dinatakas songon na binotomo Tuhan. Dinaro ianak komu, ianak ko ni huriyay. Ima na mangala pamaso-maso perbagason. Sian na posomi. Odo o Tuhan na huperpungok kami. Dilas ni rohanami o Tuhan. Sisa da tangiang, sisa da rohami o Tuhan. Mengido majalo tujulong. Di papunguho rohami o Tuhan. Di bagasat dame hahipason ng las ni roha. Atong di bagasat tikyot o Tuhan. Siyan uduk doho serek ni rohanami. Mengido mahami tujulong o Tuhan. Asabay keluarga ni anak kon namin o Tuhan. Keluarga na berbahagia. Keluarga sioloy azar ni nadua-dua na. Keluarga na berguna di masyarakat. Terlumuy mo Tuhan keluarga na olo manguloy patik ni. Tuhan Jehovah debatan nami. Di bagasan tikyon o Tuhan. Dilas ni rohani hasuhuton. Di napapunguhami sa luhutna. Di patupanasida do o Tuhan. Si panganon na tama. Nautakas o Tuhan. Hubangak kami. Totong do kami mangido tujulom o Tuhan. Pasu-pasuhon ma si panganoni. Asa gabi gogo na baru di kami o Tuhan. Mangula si ulon nami. Terlumowi ma o Tuhan mangulaon na partu lomo ni roham. Nang dibagasan tikyon o Tuhan. Takas dope o Tuhan di perpunguanon. Mengido kami totong tujulom o Tuhan. Miyak ko di tonga-tonga nami. Miyak ko o Tuhan di tonga-tonga ni hasuhuton paranak. Merga marpun bajar nahor. Suang songoni manang parburu pasaribu. Natotong dope o Tuhan. Lanjut tono ni nasida o Tuhan. Perpunguanon ima o Tuhan di adat si habatahon nami. Atong marpos ni roha dohami tujulom o Tuhan. Hona miya di perpunguanon o Tuhan. Iring-iring togu-togu nasida o Tuhan. Asa totong o Tuhan. Dapot di nasida syakka las ni roha. Nagabi mabain pajongjokon guarmu na marmuliay. Tuhan Jehovah debatan nami. Nang dibagasat tikyon o Tuhan. Tamado kami totong mengidu tujulom o Tuhan. Asa totong maurasi kami o Tuhan. Sian haduson nami. Nahusing aja kami dohot nasusung aja kami o Tuhan. Asa tung telupami. Majalo asi basa nanang sipasatom mudupe tuhami ganuk marsada-sada. Di bagasat tikyon hupuji hupasangap pami mahu Tuhan. Marhitehon gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Rohami marsoba tujulum. Asini rohani Tuhan mana merdongani hita. Sadarion rodi saliling-lilingna. Dohot debata Jehovah namian di tonga-tongata. Di bagasan gorni ama anak dohot tondi Porbadia. Amen.